Kalau kita tengok dalam movie lah, biasanya orang akan menghayun tali rein tu, tali pacuan tu, dia macam menggoncangkan macam tu. Tapi sebenarnya dia ada 4 kita panggil riding aids lah, alat bantuan untuk kita menunggang. Yang pertamanya adalah suara kita, voice. Yang kedua adalah kita punya hand, tangan kita. Yang ketiga adalah kita punya seat, cara kita duduk, position kita di atas kuda. Dan yang keempat adalah kaki kita lah. Sebenarnya lebih lembut ataupun cara yang lebih sesuai adalah start menggunakan suara terlebih dahulu. Kalau kuda tu respon kepada arahan kita, kita akan teruskan saja kita punya tunggangan kita. Tapi kalau dia tak respon, contoh kita nak suruh dia berjalan, kita akan suara dan kita akan sertakan dengan kita panggil tap lah, kita tap dengan kaki kita. Kalau kuda tak respon, baru kita tambah lagi dengan seat, kita push sikit dengan pinggang kita. Dan terakhir, kalau kita ni, barulah kita menggunakan rein tu lah, tangan tu untuk maneuver dia atau menggerakkan dia lah. So itu peringkat dia. Sebab kalau guna tangan ni option paling last, sebab kita kena faham dia ada besi kat dalam mulut kuda tu. Biasanya kalau untuk move forward ni, kita lembutkan tangan sebenarnya untuk bagi allow the rein tu, bagi kuda tu untuk pergi. Bukan kalau kita tarik, dia akan berhenti. So jadi untuk pergerakan sebenarnya tangan ni memang sebenarnya tak signifikan sangat lah. Lebih kepada body movement kita, body language kita untuk menggerakkan kuda lah. Dan in fact kalau paling minimum lagi tak ada ni pun, hanya gerak hati dan body language kita forward badan sikit je, orang tak nampak tu pun kuda dah bergerak. Sebenarnya lebih kurang kita punya komunikasi kita dengan kuda dan kuda faham apa yang kita nak, itu lebih orang kata nampak rider tu lebih expert lah. Kita tak nampak pun dia buat apa, tiba-tiba kuda bergerak, tiba-tiba kuda berhenti. Itu adalah level yang lebih tinggi lah. Tapi kalau kita nak berjalan tu semua tu maknanya kita mungkin dengan kuda tu belum sync lagi lah, belum dapat lagi connection tu lah. Berdasarkan pengalaman saya, memang alhamdulillah saya pernah pergi ke beberapa negara, contoh macam di Korea, di Turki, di sebelah Europe juga ada. So, jadi memang bahasa yang digunakan adalah bahasa setempat lah. Tapi kita kena tahu kuda ni sebenarnya dia faham adalah bukannya bahasa tu, bukannya perkataan tu, contoh stop tu stop, tapi lebih kepada intonasi perkataan tu. Contoh kalau kita nak berhenti, kita perlu bagi perkataan yang mempunyai energi yang rendah. Contoh misalnya macam di Turki, untuk berhenti dia pakai dur. Dur ni dalam bahasa Turki memang stop lah. So kalau macam kita, kalau biasa diajar lah, kalau di Malaysia ni kita nak berhenti, kita sebut oh. So yang dia punya energi tu rendah, intonasi tu rendah. Jadi kuda faham dia tu. Jadi kalau kita bawa ke mana pun, kalau kita bertanding di luar negara atau di negara-negara lain, so kalau kita menggunakan intonasi yang rendah tu, insya-Allah kuda tu faham lah. Tetapi kalau kuda tu dah biasa dengar perkataan yang memang dia orang guna tu, lebih membantulah sepatutnya. So, jadi bila kita menggunakan kuda orang atau di tempat lain, sebaiknya kita tanya orang yang menguruskan kuda tu ataupun pemilik kuda tu macam mana cara dia berkomunikasi dengan kuda, supaya kita dapat lebih mudah lah kita punya communication dengan kuda tu lah.